Ngoro kwa obiri nde coordinator ya sub county ya Bonchari engima amangana ya muigweta konya gukwanwa abosonga abantu baito bakonya gusumbuliwa nje bweko monyene na ya enekiri ekiagera abantu baito kurusuneka gose ku Bonchari ababwatiru babere bagusumbuliwa cinjira cinyinge sana omonto abwate customer abegete reflector akabeke biato abwate bakestika ogo ikabosongo bakomubwata bakonya ebintu byose nabwate bamakomubori nga inkaikwaru korunga suneka ngogote inki ogokora abosongo cinseji omonto manya kubwatu osoiwe meguko urukibesa orwesimi oekwo iboko otebunga tamotari korigeri mago obatigera bakepigipigi tibibi jaito jikonda rogorari obisi ibakare gota usene ya pasi jibibi jaito jama konda chiasa korwe binto korworoime binto goiko chikoye bibi okoye bibiri wenje so bono ntutu atangasire ngamangana itabo Bonchari bono iga nturiko gwakine county government konya ntogo ikaransa toigwana nebintu buna bigokorekana intutwa etwa mwire sechi sub county sano tuachira amo twabwatanire kende gyonsi bono iga twamwite konya nogo kwe togokwa lakini tokore tokonya abagendi baito egento kende kyomo elio aba muraba bakare kubwata stika bakabotuko gati ntoma etin county government kiego korega sipaka botuko nsasta chia botuko aba muraba ngere bagotoyongeri cinga kichinyinge lakini bona se yaikeire tuachira amo twamuire gente kemegento togokora igonko genda turi kubwatira nabarayi bande bari no twigwananite ntune serikali tata boda oye ntune serikali muntu tayogo togosa igo bono kende ngeyo buna tore iga twamuire kitogokora enko banga tore kisi county yaitebe boronge nande ntobate ya stoko genda gucho mwereke obwango iga igo mbiyamono aba murambare bakuru Bonchari ababire oyo makoro kuricha dinyakundi noyo ndakoro kujari sio yagi bamurabu mbali barayi babo Bonchari nonye baikire bosonga ali bagakare gotosibera sa mangana sa basinga bantonde bwensi okoru Bonchari yichari batie bibi yageri kire nga Bonchari ekoru ngayo okobwatu ngaeneke bago mbali mosinyete abanjari mosinyete mwanya kotabwe gento mwanga okora so aba murabu ngodiri tonna barabu accordingly biyamono Amariete ngoro ko Fred Nunda chairman ya Bosongo Bodaboda Riders Association. Lero ena achire ku address issues cha barundi pikipiki entire county igoro yo muchando ororekanire gocha se some few individuals bibago bibwate chi uniform bigo chanda barundi pikipiki asomo chito Bosongo. I think 1 month yaerire Bosongo yatwara chaos liberera likaba ase bibago byachete ofisi yana ali bikarete segi binyomba kigasambwa na omonto agasira enta etekotebanga ebintu ebyonse pi ebikoba funded no monyene ebibago bire county magega ebibago ebyo byachira head byarosiri chi uniform bikobeka bikobwata barundi chipikipiki byakogasa byakoneri byakuibera byabwata omuntu byamwake fine 2000 1300 nande bamuita nande bamotebinga sibyecho nande oyu no omuntu omonene obwate family na abana nande bamanya komugorie birogo bibere bono ototete koboriga abantu aba bakora ebintu ebyo n'abantu abake bachandira abarundi epikipiki Bosongo abantu bale Bosongo bonse pia bakoruchi sub county cheito Kianda including bakoruchi county 47 45 chia Kisi ase bagucha babeka nama bakora ebiasara babeire bagochanda abantu aba naragenda Nairobi ikoronto abwato mukutano ne president asambagana yo launch chipikipiki echi chestima teba after twakora tende se president yartogoro mukutano nkarachi klebunga abantu bachandiru abantu aba itira abantu aba babeire bibago bigoterrorize abantu asomo cyobosongo bono igana togokwana nyanchu togweta sambiri ogwa kubobe na kourwesimi nechibesa gwatigeru chinchari nande tari ngamba tamanyikanete mbamanyikanete egento kende nande kyogo 10 mono. I want to ask the community policing chairman ikorkunga masiwa ngaki kunyarekana abantu aba bakobwaterana naye nga bagwake patroli n'abantu babo tuko bamanya gukora bayibera abantu ngaki kunyarga ningo
oyeta abantu abatatu powers bakore gasi na inu bachikoibera abantu ototete ko sabaga chairman we respect you but we are requesting abantu bari otigana na barabu ebine bibago totete ko dina barabo square aitenya bago tokora batokore nya toko bakora bahati mbaya entete ko tebanga ntoko jikwarau omontanya ko rutaruto ko goroiga aibera abantu town aita abantu asonereta abantu chi reflector choko ibera abantu entete ko tangasa iga ekerna igweta magana into atwaro mokutana botuko because na turumba ko nere bana botuko otwa igwana iga sai inye komete no begete reflector ya passport you are a wanted criminal. Chi uniform echi na chibago tumia kuibira abantu. Chi uniform echi abago kobetere bakoneri. Ototete komanya chi uniform echi nchirechi. Tu onye kurumbo sacha. Kapisa gwaterere tumambi na oyo. Moshio mobe na iranira no onde busongo. Tomirane. Naye gokubwato murundi ebigibiginga tabegeti bikoroto tabegeti reflector tabwati driving license tabwati sticker enta takote ya barundi ebigibigiga bono iga omonto ora kubwata sama gosa ko traffic aite helmet gose reflector jacket gose bikoroto gose driving license gose insurance akoro ko traffic officer nobody else. Onde bwanze ko kubwata ekineke bago. Biri na square yari nyawo ko to bwata inguru. Ngakere siminebeli ba school. I am there to help you people. Number 2. Abantu bakoro kuba county government. Baka momanye gasi yaino. Nye mama etigasi yaino, mori saini abantu bama etigasi ya county government bakore. Ngaki kunyarika nebibago bibwata abantu botuko bikoborie sticker. Ningobirigete. Ebibage ebi nkai bikorio musara korwa. Ebibage ebi ngobichorete. Ebibage ebi bigokore gasi ese askinguru chango. Wose sibigokore gasi so kusanga revenue ya account ki. Ntumuna abantu bakisi county nande muno machama no Bosongo Boda Riders Association. The entire county. Na tebirega. Enye komanyete nkwabwato muntu kamusaba sticker. Okabwato muntu kamusaba reflector. Okabwato muntu kamusaba bikoto kamurikibesa. Aibone gane sumoriete ritukori ogukuganyete. Otwatangasa iga. Aibone nyokobegete passport. Gende pigipigi Bosongo nande no ndo nyorane naye. Munogo soka isiko ya sub county no bari twabangire no muganyana nke muigwana na. Nande nyoko koruse reflector you. Ochi chain public orangalie media muneye. O apologize osaba amabera tokwabere. Nyento ko kwabera tokotebi tokobatise. Again, to Katato, the county government don't force these people financial revenue. Ntoigwana neti. Na ande ntore saransa toigwana. As from today, speaker tego chikogendra kona chwa arisi mwana chire ikenu ego tigarera. Because they are at time muna tebete chire Nairobi yakorire kimo achire mwaminyo kamnyokoro mwatisire rabanto mwana chire sticker eine ere ya irenge tanga nande yo mwenzo tutatu komanya kwanza ngaki sticker mwana chete under financial peak ebiri mwana chete ngweteti egento kende kyo mwenzo ntata wata ye county government iga inche tindi kobugere matiritiri wori ongwa ese miaka 10 sticker na matete nga egento wata ba yo exercise ne kiyapi lakini sticker ero nto konacha inyete ko ba 300 diori na yorana chena abantu bago nande akachiko temega sinya tokaigwana Mr. Governor Paul Simbarati ogwato tebeti during your campaign time estike ko chiko na 100 bob ninki ge kiregati ya chenjiri kwa rorenga 300 mbuya otoko go sabaiga orangire abantu public participation otorangire muna stakeholders wa boda tuisaransense tuagiri tigane bibage bibira maga go bikonya go kongaina ngati twatebire totete go force. You can't force things, my friend. We must sit down and agree or disagree, nothing else. Again, we are not criminals. We are stakeholders of Kisii County government. Why are you treating us like criminals? Like criminals. So I want to tell you, Your Excellency, abantu bari bikita magari bakorira obugulilism baitira abantu baibeira abantu korubodo iga
Bono igentangaza teiga Bogetutu Kitutu Central, Kitutu North, Bonchar constituency, Bogirango, Nyaribari chache, chi sub county sano. Onye kobekete reflector rikira na passport. To basi kosoke siko ye sub county, to basi kotaje chi sub county ejo. Unless andata kweshibese chwe ibeira abantu aba. Mubairaneri. Na ande moche murangirani muimokia magoko igoro musaba amabera. Ne birogo biri inye muntu nari mubwate takagore birogo bine kanyako banga mumwiraneri bine inye kagore de bitatu ibi kwanza kende kyo sense bwate faida ne basala fande to saba siringi 500 twana jose 20 bob so inye birogo byarwe tubine igo birogo nsito mokwirani kito inye mokoranga ntora kwana we are coming for it na ande to gocha nto kogamba tindo jingora to kora to kwanire ke Kongo na kitora igwe because ruge chinde to kotagerera so ntate ko basaba abantu ba minto abarundi chipikipiki mwansi mura ntate ko batenga na batinjo bosongo motienyi ngachikora abanga bono na abangete bintu byane na nyoranga ese yenko gerere nku omokungu tamanye simbegete bintu bono na chete nkabanga ebintu embegete yesibibwene ni nkusai mukana na bako manyese bintu bire bono ntate ko tebanga egasi mbwate niyo kuhakikisha ngo murundi epikipiki onyorire freedom yaye akore gasi aragiri family igontate ko basabanga mutache county mutache town and time and day oigwete nango sore town aite onyore customer ko bigete reflector aite onyore customer to bigeti aite onyore customer to bigeti bikoroto nyebeke bosongo oyogo kobwata atotebinga abunsobo nginango ere akobwata munango igo ntate ko tebege tukyo mosonga kimoranche intu muna barundi chipikipiki na ande bari tomaito tochete korigia ntigere binte bitodina sisi ni serikali hatuwezi pigana kutafuta serikali ya UDA tena serikali hii tuanze kusumbuliwa na mtu ya opposition haiwezekani na hatuwezi lazimishwa tufanye ile vitu wanataka ambapo sisi hatufurahishi na kuna kitu wanasema ntatakota chi stage chilibao tachia siku bosongo stage tiye kusiku bosongo none yemo under article 36 of the Constitution of Kenya, freedom of association. Asama lieta ngoroku Amos, nchenomo secretary koru stage ya Borima, koru Suneka. Egente keiga ngagiachire abarundi bakoru ngabonchari gose koru Suneka bakogenda bosongo babuatu. Egente kigiatorete ireliberera sana, nande giatorete iro buoba mono, ngoboke bage botete koimoka bosongo yaitu. Inki gekogera omwana boda boda kubwatu kiagera nere nkorigiare aboka korumwaye endarigeria abana bae endarigeria family yae yonsi erinda nera amenye buno mwana inchi kawaida bono ebinte biganga omonta akobeka nge reflector bune yembegete iga gocha na kuminge tari reflector igo bono ene anganta borete nkabeka mubere bono enataka manyenga inki gekogera mwana boda boda akwenda bosongo obwatereri kunga ne reflector erindo borori guchibesa na genda alia ngabwato na bamura babegete chi reflector chiri kirenga pass border ekere bambwata bakongira baka ase baka igorete kambi yabo ngano bisi bakobwata bakontebinga bono amagoso bwato obegete kenganti ikoti ngana ki reflector bono egento gokora etogokoboro siringi 500 okoba gwatebira no muraya abande bakorweri bugo chigoro erinde togotige amana nabona arwete 500 echo umongwana naro gorokunga naftali oyu nerenga nero gatenerete asoko na chachi fine echu bono egento twataga torage kiara mono bintebi mbigo chikogenderera onye bigo chikogenderera abantu abanga manyinga ngo itekare ingi kekogera totare to morembe gusiye ito tomenye na twamenyete kurukare bono tigango tobwaterane erinde tonyare ko batokore to morembe gusiye ito tomenye buna abana inji bakawaida tomenye buna abana boda boda abana abamo erinde tonyare ko batokore to morembe gusiya ito gosebona abana abarundia bono tigatobwaterane abarai bonsi pi asokumero murayo mino moteiti atobwaterane egente kegango monta ko na bosonga tachetense obwate obekwenyororo monta go chokote nganche no mo county revenue kona che tax nganga yes tiker bintebi onto go chikwalao
tigo omonto ache ng'anere omochogi obegete uniform obwate kebande gekoroki ng'ere na omochogi amanye kogosaba estika agotebi ng'a ye estika yagere omoroki ekero omoroche are full yani are compliant na ebinto bionsi pi biokoba omochogi bono tiga tobwaterane amang'ana aywo ande omorai oito iga Fred Nunda twagotigeire tobwate riaria abamura bari baito tokoenda twabororigwaria ntu bono naye ekegogo giaito bono totebi ng'ana ki tobwenerete gokora erinde amang'ana aywo ase chibesa chiri naakanete na esimi ekere nabwatetwa emessage ero nimbwate ero tingo delete mbwate full evidence yokoroki ng'a nabwatetwe ekere ndagende neba koti nkoroki my full evidence erinde omongwana okoroku Naftali antebi ng'ana ki edeni yaye mbwate ekere akombwata kiagere ekero okomotaina omorai inde goika naye akoirere buna omorai akobwate muno omosigari onasa police officer bono naki nasinyire okomanya ng'aere na omosigari ochorire bosongo iga okobwata abarundia euniform ng'a yere koroki ng'a na omosigari are gose bono abarundia bono tiga ngotobeka amang'ana aito boronge echoke ande onsi ase tokogenda togende tobwate oboremu boisaine ng'a nkorigia tore gose bono mbuya mono ase ogontegera.